Сӗнтӗрвӑрри хулинчи пӗтӗмӗшле тӗп пӗлӳ паракан шкул ҫуртне 2017 ҫулта хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменнисен шутне кӗртнӗ. Анчах унта паянхи кун та ачасем пӗлӳ илеҫҫӗ. Киввине юсас темен ҫӗннине тума укҫа шырамалла. Шкулти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев паллашрӗ. Явапсӑрлӑх мӗн патне илсе ҫитерни пирки пирӗн сюжетра. Сӗнтӗрвӑрринчи пӗтӗмӗшле тӗп пӗлӳ паракан шкул Коновалово микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. Ҫурт самай юхӑннӑ. Тӑрринчен шыв анать. Пӳрте тытса тӑракан каштасем ҫӗрсе пӗтнӗ. Спортзалӗ те ыйтнине тивӗҫтермест. Кунта ҫӑвӑнмалли, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, туалет ҫук. Апата вара ачасен технологи техникумне ҫӳреме тивет. Мӗн курнипе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хытах кӑмӑлсӑрланчӗ. Ҫакнашкал ҫуртра, тӗрӗссипе каласан, вӗренме юрамасть. Вырӑнти пуҫлӑхсем ним ӗҫлемесӗр пурӑнни куҫ кӗрет. Терӗ вӑл. Ачасем 2017 ҫултанпах икӗ сменӑпа пӗлӳ илеҫҫӗ. Экспертиза кӑтартрӗ, фундамент та питӗ начар, патологи те пӗтӗмпех пӗтнӗ. Капитальный ремонт тӑвас тӑк усӑсӑр пулатчӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫӗнӗрен шкул тӑвас терӗмӗр. Вырӑнне тупрӑнӑ, питӗ лайӑх. Вырӑнне Коновалово районӗнче варринче пулать. Пӗтӗм ачасене пӗр пек расстоянинче пулать. Ҫӗнӗ шкул 375 ача валли. Проектпа смета докуменчӗсем хатӗр, патшалӑх экспертизине тухнӑ. Халӗ укҫа-тенкӗ ыйтӑвне татса памалла. Вырӑнти администраци айӑпӗпе шкула Вӗренӳ наци проекчӗпе тума май килмест. Ӗҫе вӑраха янӑран ҫак программӑна вӑхӑтра кӗреймен. Ҫавӑнпа та урӑх майсем шырама тивет. Ҫак шкула тӗрлӗ ытти программӑсене кӗртес тесе питӗ тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫав программӑсенчен пӗри пирӗн ял хуҫалӑхне аталанакан ятарлӑ программа ӗнтӗ. Ҫак программӑна ҫак шкула кӗртесси пирки апрель вӗҫӗнче пӑхса тухӑпӑр. Эпир ҫавӑн пек заявка панӑ ӗнтӗ. Халь пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнчи правительство ӗҫлекен коллегӑсемпе питӗ тимлӗ ӗҫлетпӗр ҫак ӗҫ пирки. Анчах та енчен те ҫак программӑна кӗртеймесен те эпир ытти программӑсене те кӗртсе ҫак шкула килес ҫулта туса пӗтерме шухӑшсем тытатпӑр. Ҫавӑн пекех регион пуҫлӑхӗ Хуракасси шкулӗн ӗҫӗпе паллашрӗ. Кунта 170 ача пӗлӳ илет. Икӗ автобуспа сакӑр ялтан 103 вӗренекене турттараҫҫӗ. 2017 ҫулта шкулта агрокласс уҫнӑ. Унта вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классенчи 23 ҫамрӑк ӑс пухать. 2017 ҫулта эпир сельхозакадемипеле соглашение ҫырнӑ пулнӑ. Ҫак соглашени тӑрӑх пирӗн ачасем вӗсемпеле халь пӗрле ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Эпир вӗсемпе пӗрле вӗренетпӗр, вӗсем пирӗн патна килеҫҫӗ. Физика, биологи, математика урокӗсене вӗрентеҫҫӗ пирӗн ачасене. Пирӗн ачасем вӗсем патне каяҫҫӗ. Опычӗсене тума питӗ нумай Мӗнсем килнӗ инструментсем, япаласем, ҫаксемпе эпир инструментсемпеле опытсем ирттеретпӗр. Халӗ нумаях пулмасть ачасемпе фотосинтез туса пӑхнӑччӗ-ха вӗсем ҫавӑнта. Агрокласра пӗлӳ илекенсем ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Икӗ вӗренекен аграри университечӗн стипендине тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗри, Ирина Агатеева. Унсӑр пуҫне ачасем юниор профи регион чемпионатӗнче малти вырӑнсене йышӑннӑ. Эпир сельскохозяйственный университета кайса килетпӗр, экскурсисемпе ҫӳретпӗр. Халӗ эпир белки тема вӗренетпӗр, микропрепаратсем пӑхатпӑр. Малашне хамӑн пурнӑҫа ял хуҫалӑх темипе ҫыхӑнтарма пулать тесе шутлатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗренекенсене малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене патшалӑх пулӑшу кӳрессине аса илтерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.